Ok, evo me natrag. Nešto sam trebao obaviti. Uglavnom, daškare sam vam već pokazao. Ovo vam je jedna kemijska koja izgleda kod cigareta kad maknete ovo. Evo, sad izgleda kod cigareta. Evo, kaj ovako. Ne znam kako bi trebalo izgledati zato što ne pušim. Pa ne znam kako bi to trebalo izgledati. Da je realistično, a mislim da bi trebalo ovako nekako hitno tamo. Evo, tako bi trebalo. Tako bi se trebali ponašati prema cigaretama, one nisu dobre. Šalim se, baš me briga, radite što hoćete. Trujte se i baš me briga. Tako da, sad sam malo ispao bezosjećajan, ali nema veze. Ajde. Malo još vode. Uglavnom ove žvake. Koliko još imam? Malo još imam. Još ih 3 imam samo. Još ih imam 3. Kako sam to čudno rekao, Isuse. Ne popiti još malo vode, zato što je to vrlo zdravo. Koliko je postotak vode u čovjekom? Čekaj, ovo snima uopće? Opet sam sa sobom pričao, ne bom, dobro. Zapravo opet pričam sam sa sobom, ali nema veze. Koliko je postotak vode u čovjekovom tijelu? Čekaj da provjerim to. Od 50 do 75%. Kak je ispod 50? Jel onda umrete? Vjerojatno ne, ali nije zdravo. Aha, sve manje i manje što si stariji, dobro. Ok, od 50 do 75 čini se. Ovo vam je Rubikova klocka. Šalim se, nije klocka nego kocka. I znam složiti, zapravo prije sam znao složiti cijelo, a sad ne znam više. Imate nekakve fore, pa morate to zapamtiti napamet, pa onda se tako to riješi. Ali sam zaboravio. I više ne znam složiti cijelo, nek znam samo jednu stranicu. Evo recimo mogu složiti, ajde, žutu, evo sad ću vam složiti žutu. To sam mogao puno brže prije, ali sam malo ispao iz forme. Malo duže treba. Evo ga. To vam je otprilike to. I gledajte, još nam se poklopilo. Ovo vam se trebaju poklopiti. Ovo je tu. Znači, žuta, crvena. Onda ovdje isto. Nadam se da vidite sve. Zato kaj bi to bilo vrlo glupo da ne vidite. I uglavnom to mi je kao nekakva prva faza kocke. Rješavanja kocke. Gledajte, čak nam se i ovo poklopilo. Znači ovaj tu kut i ovo tu. A ide mi. Čini se da nisam toliko zaboravio kako sam mislio da sam zaboravio. I sad bi morali kao naći ovo, pa onda to napraviti nešto s tim. Kao da zaboravio sam to. Čekaj, moramo popraviti. Evo, popravilo. Tu sam donesao isto nekakve knjigice, nešto, evo tu vidite, to sam čitao za lektiru. Kandide. Skoro sam pročitao do kraja, znači trebalo mi je još samo 30 stranica do kraja pročitam, ali mi se nije dalo, zato što, ne znam, nije nekakva nešto posebna knjiga. Ovo je Judita koju moram vratiti kod mene već mjesecima. Daj da vidimo. Ma beži. Ne podnosim te knjige iz antike, Isuse. Zapravo, Judita, čekaj, kad je ova knjiga napisana? Nemam pojma. 2006. Dobar.
Šalim se, nije 2006. 2006. je tiskana. Zapravo ne znam. Dobro. Ili još uvijek snima, da vidim. Snima. Čekaj, koliko može snimati uopće? 25 minuta. Dobro. Ok. Ovo... Kud mi je ovo na stolu? Kud mi je ovo? Ne znam, znate kad idete onak po kući i neke onak razmišljate, neke duboko onak uzmete neke onak nosite sa sobom bez veze. Da zaboravite di ste uzeli. Da, to je to sad. Ja. E da, kao što vidite, ofarbao sam sobu u tamno zeleno, ali nije smjelo biti tamno zeleno, trebalo je biti ovak nešto. Sam kad je tamo u onoj prostoriji gdje sam gledao te farbe, je bila svjetlost malo slabija, onda sam krivo procijenio i sad je ispalo da imam zelenu sobu. Ali dobro, nema veze, ajde. Barem lijepo izgleda, otprilike tako da. Ovo je jedna trzalica koja mi nije baš neka, zato što je tvrda je dost. Čekaj, koji je broj to? Piše M, čekaj, kaj na ovom piše? The fuck? Ovdje piše 73 mm, a ovdje M. Kaj je sad ovo? Krivo nešto. A, super, sve vidim. Imamo ovu. Ovo je nekakva prosječna. Ova je gotova. I ova mi je ok sad. Imao sam jednu bijelu koja je bila skroz onak elastična i super se čuvao, sam ju izgubao negdje. Znate to kad vam padne tezalica na pod, da u drugu dimenziju otiže. Ovo mi je jedan marker. Marko marker, i tako ja zovem. Moj najdraži marker Marko. Evo, kao što vidite, vrlo je zeznut. S njim sam puno pisao pa se istrošio. Ovo vam je... Zakaj ovo imam tu, čekaj. Zakaj ovo imam tu? Znači, ovo vam je od trake za trčanje. Znači, ovo stavite onak na traku za trčanje kad trčite i onda to si stavite ovak za majicu. Onda ako padnete, onda se ovo odvoji, a traka za trčanje automatski prestane. Tako da se ne ozlijedite baš previše, makar je malo prekasno kad opadnete. I ne znam zakaj ovo imam tu. Isto sam neke razmišljao vjerojatno. Ovo imam tu ako mi neko dođe. Da ga malo narezuckam. Dakle, je tako labo, moram si novi kupiti. Isuse, gleda ovo hrđavo. Nisam ga dugo koristio. Prije sam radil nekakve modele i razne stvari sa stiroporom i kartonom. Pa mi je trebao skalper. I upaljač. Jeste znali da na upaljaču ovo tu možete napraviti onaj plamen drugačiji? To sam saznao prije, ne znam koliko, sad nedavno. Plamen velik, nekad ovo, malo, to mi je ovo tu. Nisam to znao. Isuse, daj, ajde. Kapodaster, ljudi. Pazite vi to. I to onaj sranjski koji sam, ne znam za koliko sam ga kupio, za 40 kuna. A ima na, ne znam, na internetu ima za 5 kuna odličan. Duplo bolje od ovog. Nezgrapno, Isuse. Jo, ovo su... Znači, ovo su olovke. Ne znam si vidjeti pročitat. Ne znam se hoću fokusirati uopće. Ali uglavnom iz Ikea. Znači, bio sam u Ikei. I znate ono kak imaju tamo olovke, one... koje stoje i oni papirići da si možete neke zapisati, onak, pa ima ono stol ovaka. Ja sam ih uzel
otprilike pola toliko, znači oko 50-ak. Bilo mi je dosadno tam, pa volim biti u Ikeji. Imam obsesiju nekakvu s tim dućanima sa namještajem. Ovo je gumica koju još nisam koristio. Isuse Bože. Ovo su oštice od skalpera koje se možeš porezat, budala mutava. Supać. Ajde. Ok. Kaj još imamo tu? Nemojte me pitati otkud mi je ovo. Čekaj, ili imamo ono jaje još uvijek tu? Žuto, ne. Mislim nekako žuto jaje sa nekakvim kuglicama, pa isto tak slično zvučilo. Ovo je kad sam stresiran, onda to radim. I onda više nisam stresiran. Zato što to uklanja stres, da. Naučno dokazano da uklanja stres. Onda imam nekako smeće koje bi trebalo hititi u smeće. Nisam baš hitl. Ovo sam stavil više. Ovo je tu. Znači ćete sigurno misliti da mi na kaj mi liči moj stol. Vjerujte mi, ne želite znat. Zato vam pokazujem jednu po jednu stvar, a ne sve odjedanput. Ovo je kutija. Skoro sam rekao kutija, ne znam zakaj. Kako se ovo zove, Isuse? Bowl. Lonac, ne, ovo nije lonac, ovo je... Metalna... Zakaj se ne sjeti kako se ovo zove, bok ti čekaj. Zdjela. Zdjela, vrate, mili. Zdjela. U kojem sam jel kokice. Ovo je žniranac od tenisice. Ovo su Erdnüse. Das sind Erdnüse. Sie schmeckt sehr gut. Ne znam jesam to dobro rekao. I evo te njemački. Vidiš, mora bi njemački učiti. Moram ispraviti. Zapravo ne trebam ispraviti, ni nisam pisao drugi test. Moram pisati nadoknadno. Da. Onak se vidiš kaj je to upila, ja i Petra smo našli onu bubu i ubila smo ju. Bravo. Žak je velika bila. Kaj da? Negdje ovakve je bila velika. Žak je odvratna, vrisla. I s čim ste ju maznule? S mojom tenisicom. I na kaj sad ta tenisica liči? Na tenisicu. Supać. Ubili smo ju. Dobro, vrlo zanimljivo. Dobro. Bak, Bok. je li ova kamera snima? Da. Aš. Ajmo da. Isuse Bože. Ne, ne.
Jako dobro. Neću to. A ne blizu. Ajde, nek... A ne, no. Najmanje moguće sam dobil, bravo. Ne, ja neću više ovo igrat. Da, uglavnom, ovo je bila mala distrakcija sada. Ili još uvijek snima. O, pa to je odlično. Koliko još minuta čeka? Još 14 minuta. Wow, ljudi, pa to je jako puno. Ljudi, evo, ovo vam je takozvani Pro. Ne znam znate što znači Pro, to vam je skraćenica od Professional. Ili ti profesionalno. Profesionalan. U sva tri roda nije bitno. Ali uglavnom, kad vam se ne da učit latinski, profesorica iz latinskog ako ovo gleda, malo sam se zeznuo, ali dobro, nadam se da ona ne gleda moje videe. Uglavnom, ne znam da se fokusirala ili nije, to ovisi o kameri. Kaj su ovo prijedlozi? Prijedloge sam si napisao za nekakvi test iz kojeg sam dobio 4. A ljudi, lingvae latinae necessaria est. Oj tamo. Šalim se, znam da je lingva latina. Nije lingvae latinae. Zapravo lingve latine. Ne, hereditas lingve latine. Ne, to je lingva latina necessaria est. Ženski rod. Ok. Više nemam ink. Oj. Kemistci. Nema više ink. Uglavnom, ove kemijske u Areni, u Zagrebu, one knjižnici. Crne kemijske sa ovim prozirnim. Jako se lako rastave. I praktički možete si ovakav papirić izrezati s ovim škarama koje je moj prijatelj ostavio kod mene kad smo radili iz matematike, iz čega nisam dao 5 nego sam iz nečeg drugog. I stavite, napišete si znači šalabahter i stavite ovak. Onda ugovarate s ovim. Onda stavite da se dobro vidi. Malo rotirate. Onda dole. Stavite ovo natrag. I evo normalna kemijska. A iznutra je šalabahter. A gledajte, ako hoćete proći uspješno u životu, nekad se morate znati snaći. Naravno, ja se ne slažem s tim da svi sad varaju u školi i to, ali nekad se treba jednostavno znati snaći. Latinski je vrlo zeznut, barem u našoj školi. I imam sreće kaj profesorica ne vidi baš najbolje. Naravno, nije da sam sretan zbog toga ili neke, ali ono, treba se iskoristiti. Kaj još je smeće, nekako sam tu neke jel. Nešto. Svijeće. Ja se ispričavam, nisam tako htio vas to uznemiriti. Svijeće. Koji je ovo miris? Čekaj. Ovo je kupljeno u Ikei isto, gdje sam ukral ove olovke. Made in Poland. Znači Ikea of Sweden. Znači,
Iz Poljske, ali... Aha! Kak se zove ovo? Loborovnica. Ja mislim da je. Ja mislim da je ovo borovnica. Ok, miriši. Imam i od vanilije. Od vanilije su mi ljepše. To jest... ljepše. Mirisnije. Nisam skoro potrošila, još ih imam 4 samo. Evo. Volim svijeće. Zanimljive su. Ajde da zapalimo ovo. Uši, mora si povećat plamen s ovim upaljačem. Evo. To je to. Ima da mi se ova miriši. Da vidimo. Imamo ovaj marker. Koji nije baš u najboljem stanju. Nemojte se drogirat, alo. Nema tu snifanja markera. Opet smeće nekako. Tu imam otvorene nekakve to, nešto, Google prevoditelj, to sam malo išao s dijelu gledat. Na Facebooku, znači Facebook propada. Sve manje i manje ljudi koriste Facebook i stavljaju slike, sad su popularni ovi Instagram i te stvari. Tu imam nekakve mimove, tu gledam. I to, Revolucija u medicini. Ljepilo zacjeljuje rane. Biomedicinski inženjeri na sveučilištu u Sydneyu izumili su ljepilo. Od kojeg ozljede zacjeljuju u roku 60 sekundi. To je jako dobro. Vidi. Kaj radi ovaj miš? Kaj radi ova zake? Kaj se događa? Ne znam, čudno je nešto to. Komija. Vrlo komično. Tvoji poljupci vode me u raj, zbog kojeg svaki put ignoriram pakao kojim prolazim zbog tebe. Aha, dobar je to, dobar. Dobro se izrazio čovjek. Lijepo. Svaka čast. Cijenim takve izraze. Ok, nema ništa zanimljivo na Facebooku. Ajde da vidimo s njima. Prostite kaj moram stalno provjeravat. Malo mi kosa malo sam zarastal. Tako da... Yeah, my voice is pretty good though. Yeah? Please don't talk while I talk. I don't really hear much, but... I rap, and it's a pretty... Yeah, Is that a wireless stereo? it is cool, huh? Yeah, it's Bluetooth, yeah. Yeah, we're just filming like a prank, like a... Dobro. I will... Hey, I'm Andrew Hales. We're at the University Mall today, and this is we're gonna do some awkward dancing. Can you hold this for a sec? The objective is to make me laugh. Okay. And then I'll give you... Hey, I'm Andrew Hales. I'm at Cal State Northridge today. And before we get started, I recently partnered with Gillette Shave Club, who challenged me to go head-to-head with Ozelis. And between his attempts of picking up girls and my attempts of beatboxing, it's definitely worth checking out. So please click on the link in the annotation or in the description. Hey, I'm working on my caroling technique. I'm just gonna give you a brief sample here. All I want for Christmas
Mess. Fuck. Alright. Thanks, man. Kaj se dogodilo? You to critique my caroling skills right now. Okay. So I'm just gonna give you a quick sample. Alright. Joy to the world. Ooh, you hear that? Getting there. Joy. The fuck was that? So this is Christmas. Ah, come on. I've been working on my vocals, and I just want to give you guys a quick demo. Ready? Last Christmas. Last Christmas. Oh. Oh, holy night, the stars are shining bright. Whoa, where did that come from? The stars are shining bright. Fuck! Ok, ne idem. Sorry. Ne idem više ovo gledat. Tri minute, fuck. Cheat malo. Da gledam koliko je ostalo. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. To vam je ova trzalica koja mi je dobra, za razliku od ostalih. Ovo je jedna dobra pjesma, ne znam. Ako znate koja je pjesma, napišite u komentare. Fuck. Ja. Evo. Ok ljudi, ovo je bio vrlo zanimljiv video. Ovo je bilo vrlo zanimljivo. I vama bilo, ja se nadam da je vama bilo zanimljivo. Zato što meni je bilo jako. Ja sam vrlo uživao u ovom.